Levanta-te e obedece à criança que foste. Vai pelo deserto da idade, onde a mentira, corroendo a paisagem, se expande dentro destas pobres imagens desmanteladas. On écrit parce qu'on n'est pas parfait. On écrit parce qu'on a besoin de quelque chose. Alors, ce titre qui est retiré du dernier vers de ce poème, l'écriture comme offrande de l'imperfection. Nous savons que l'homme fait beaucoup de choses et écrit parce que il sent que quelque chose est imparfait, quelque chose est incomplet. Et c'est ce sentiment d'incomplétude qui fait écrire, comme je crois que c'est la vie de tout le monde. Bon, ce que je voudrais dire dans ce poème, c'est, comme tout le monde sait, Sisyphe pousse la pierre jusqu'au bout, infiniment, toujours, et la pierre roule à nouveau vers la base, et Sisyphe marche encore avec la pierre jusqu'au bout. Et l'écriture, la littérature, et particulièrement la poésie, c'est ça. C'est un effort, c'est un effort de quelqu'un qui est récalcitrant, que pousse la pierre jusqu'au bout, c'est-à-dire il veut écrire, il veut dire quelque chose qui soit parfait, qui soit définitif, mais c'est qu'il n'est pas possible. Je vais lire le poème dont j'ai déjà parlé. C'est un poème qui m'a été inspiré par un autre poème d'un autre auteur portugais, António Ramos Rosa, qui est décédé récemment et qui était un poète que j'appréciais et je connaissais très bien. Un jour, j'étais dans une séance pareille à celle-ci, et j'ai vu un film qui montrait les eaux, les rocs, l'océan, qui est le paysage d'António Ramos Rosa, qui était un auteur du sud du Portugal, de l'Algarve, et qui, dans sa poésie, il y a le soleil, il y a la mer, il y a le bleu du ciel, il y a des femmes, enfants, qui composent beaucoup cette vision. A casa é branca, sempre dentro do azul. É o silêncio que cria essa casa e que despe a mulher. É ele que torna tudo branco, como a casa branca, no azul debruçado da memória. Como o terraço onde se deita a mulher, junto do mar azul, da parede sempre branca. Nua, a mulher, dentro do azul e do branco, perto da casa, a cavalo sobre o mar. Há também a língua de areia lá embaixo, no silêncio. O seu fogo estirado como o corpo da mulher, dormindo na leveza do dia. Há uma cabra nos escombros da sombra e uma árvore estarrecida no delírio da luz. O ar, admirável, ondulando no branco e no azul, como a vela no mar, dos cabelos da mulher, deitada no ar do silêncio, com a casa no azul tranquilo da memória. Je crois que le principal dans ce poème, c'est la musicalité. J'ai travaillé beaucoup la musicalité. Alors les poètes sont comme ça. Je n'écris pratiquement prose narrative.
je n'écris qu'essais. Et même dans l'essai, quand j'écris, je cherche toujours la musicalité. C'est terrible. Je ne peux me délivrer du sens du rythme. Même quand j'écris des essais purs et durs, des essais presque académiques. Je ne suis pas un académique, mais parfois j'écris presque comme un académique. Et même dans ce cas, je suis prisonnier du sens du rythme e da música. O voo das infelizes aves desprende-se da terra, onde o corpo guardou o remoto conto das luas, dos limos, das arreias e das primeiras águas. Abre agora as pálpebras no quarto escuro. Acorda o bronco tigre pelo som eterno do sono. Não tenhas medo do dilúvio, onde o rapaz cresce, deixa o cortante dia em tornar-se luminoso como um punhal. À quoi bon la poésie? Bon, la poésie ne sert à rien, évidemment. Mais je pense que je peux dire d'une autre façon. La plupart de ce que nous faisons dans notre vie sert à quelque chose? Je crois que non. Ça pose le sens même de la vie. À quoi sert la vie? À rien. Et nous vivons. En tout cas, nous vivons.